Það fara mér yfir, hlupum til baka. Það eru þér á stað, þetta er gríðalega þungt. Já, hvað gerist þér hefði þessu? Vona, ekki gefast upp, allt áfram. Það er einu snær, hann er góður í mörgum áðurum greinum. Ekki það, það er hún tekur bara næstu grein, gefur hún gott það. Þetta er bara að gera okkur grein til hvað við hún. Úlfur klar, viðbúin, tilbúin. Úlfur komur á stað, þetta er alveg hægt, alveg yfir. Alla leið niður. Það já. Lítið öll hjá honum. Þá er það sekkurinn. Sjáðu það, hann er í góðu formi. Kom upp! Alla keppandi, þetta er 20 metra. Hvað gerir hann? Þetta er hrikalega hungusekkur. Þetta er bara að taka úthaldið, hann er eldsnöggur, þetta er hann alveg yfir. Glæsilegt og svo er hann kominn í keðjuna. Hvað er kvartningin? Hefur ekki klikkað þess í marðunni? Já, þetta er frá Peggy, greipum við tíma. Alltalegið yfir. Ég voru gott klá. Tími, þetta er hægt, hann er búin að klára þetta. Þá stýttum við aðsvöld til næsta að geta þetta. Þú bara vistu. Úsi. Það er fyrstu. Nei, blessaður. Hvað segir það? Ég er bara fyrst sko. Blessaður. Já. Allaleg, það er hann hætti þessu dreng, já, ekki gefast upp. Allaleg, það getur það. Hveiti allaleg. Allaleg, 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 stutt eftir. Anna. Sækkurinn. Sákkur í frábæru formi, ekki bara kraftur. Hann er þungur sækkurinn, já, já. Glæsilegt, sjáu þetta. Já, það er svo mikið kannski að gera sér. Já. Koma! Já, ekki hlýta sér mikið. Koma! Koma sér yfir! Kvartningu! Hefur ekki sagt að hann yfir hérna? Koma! Koma yfir yfir! Yfir stríki! Koma! Koma! Koma þetta! Gefum hann fyrsta móti! Hætti hann! Áfram! Hvíld í kalka! Vað í keðuna! Þessi strákar eru búin að æfa sér í líkansrættinni, þeir eru búin að vera að pröfa greinarnar og svo kemur að keppa, þá er þetta alltaf öðruvísi. Þetta er þungt, þetta er erfitt. Kom af. Áfram Kristján! Tímaður Kári, viðbúinn, tilbúinn. Kostan er gríðana sterkur í höndunum, þetta er ekki fyrir þessu, þetta er svo. Þetta gæti verið 50 kíló, en þetta eru 250 kíló. Koma. Hann er góð, hrikalega létt hjá honum, já. Sækkurinn. Góða hraði í það, Fossi. Já, hann þarf hann í fólkið. Písli, já. Fyrir 20 metran. Þá það bara keðjan eftir. Sjáuðu hvað hann er léttur á sér. Þeir sem voru að horfa á HM í frásum, þeir sjá þetta hlupast í aftur. Síðan í gæði. Já. Þetta er þungt, þetta er erfitt, það gefur allt sem hann á. Það er aftur að skora vel í þessari grein. Frábær tími. 46, 75. Viðbúinn, tilbúinn. Stefán er komið á stað. Já, þetta lítur vel út. Þetta er stór skref. Þetta er stór maður. Þetta lítur gríðan að vera útgjörðu. Sjáu þið sprettir. Koma! Koma! Já, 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 hvað er í gangi hérna? Það er eldfrótur. Það er bara keðja, smá kattingu. Þetta sem að léttast í maðurinn, ef við hættum að tala um létt eitthvað. Það er þessi 120 kíló. Já. Hann er, já, þetta, já, hann þetta leiðir þetta sig. Þetta tekur í. Ég var gott, léttast í maðurinn hérna í dag. Vilkja! Ah!
48, hann Thomas leynir á sér. Kom upp. Ó, bæra það. Ríkala vel til áður, greinilega. Sjáðu þess að nýja. Já, já, og svo kom hans, nei. Kom upp. Já. Kom upp, hérna. Góða hraði í dag. Þessi ætla sér. Læsilegt hjá þér, Röngur. Frábært. Þvílík, já, þetta aðeins aðeins og hætt, já, hann fór því að gæmi við þetta, hann er komið að staða aftur. Já, lítið vel út, svo er það bara að keðja. Sjáuð þið fitnessið á manninum. Þetta er svakalegu hraði. Já, koma. Já, gef í. Smá kvartingu, léttastu maður í þetta. Ég var gott, þetta var frábært tími eitthvað síður. Já, ég var eina að fimm, en hún fyrir bæntur. Theodór næstur. Nú komum við hreikarlegur motherfucker! Tíma eru klári, krabbur! Já. Já, viðbúinn, tilbúinn! Þetta er löng, þetta eru stórskref, þetta eru gríðarlega stórskref! Já. Þetta eru stórskref, þetta eru gríðarlega stórskref. Þetta voru bara átta skref, allan við yfir. Já. Koma þetta leið. Þessi maður gæti einu hægt þessu. Það sé að það hluta upp á annan. Fjóttir gæðina, fjóttir fjóttir með okkur maður. Þetta eru stór skref, þau eru aðeins hægari rétt á þann, en þeir eru búin að eyða gríðarlega orku. Já, negla þetta svo. Já, já. Kæjan er ólöguleg. Hvernig maður hendur eftir það? Gefur gott það, frábær árangur hjá honum. 51-32. Léttur á sér, fækkir hann með sekkinn. Tekur niður fangir, jú, hann er hraður. Smá kvartingu. Það er að búið lengi gröfu. 25 sekundar, þetta eru góðu tími. Og hann heldur þessu. Smá kvartingu á hann í restina. Þetta eru stór skref. Þetta eru börgæsa gangur. Er hraður. Þetta er skítast sko. Nafnin minn er skammt. Þau eru horfa á kraftarsport í sinni fallegustu mynd og ég sé að staðasta fjallbók og íslendinga Hafþór Júlíusson mættur. Og ég kann fyrir að það. En Ari er alveg að vera tilbúin, eru tímaðurinn klárir? Tímaðurinn eru klárir, Ari er klár. Þannig séu verið frá því fyrir að þessu hvetja hann í barðunni. Ok, viðbúinn, tilbúinn. Það er komin á stað. Þetta er örgn á stað. Gjöldum til lengi! Hann er ekki við, hann fær fattingu á strámanum. Áfram! Heyrðu þig bara! Alltaf er yfir með þetta, já, já, alltaf er. Hann er komin yfir. Hann er eldflokkur. Jú, það er alltaf komin. Þeir eru ekki svo mörgum árum síðan. Það er gott út það. Góða svo, góða ráðar. Rýður til hangi. Ráðar svo, góða ráðar. Þetta er stór skræð, það er engin mistur. Hvað er það? Hann er komin. Hvað er það? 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 Hvað Það er bara hlutur og hlutur. Þetta er þetta samt. Þetta er þetta þriðji best, þetta er enda besti tími. Þá er þetta Óskar eftir, múrarinn hikar. Tilbúinn. Óskar kom á stað. Áfram! Koma! Það er þetta hikar að mér.
Ekki dvesin á honum. Ekki dvesin, jú, misti einu spil. Nei, klára, klára! Alla leið, alla leið, alla leið, alla leið yfir. Flott að komið. Að keyra, keyra! Þú ekki að hlipa! Svona marg mikið fáið múlverki á mér. Hanna, svona! Hlaupa, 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 hlaupa! Þetta tekur á kukkuna, en... Hlaupa! Hlaupa! Þú skal keyra! Koma, hlaupa! Hlaupa! Koma! Koma, upp, upp! Koma! Alla, já! Já, hann er með hátt uppi, smá kraftingu. Tók sér smá tíma, frábært tími, gefur út ekki. Taka bíðin, við þurfum að taka lítan sem sjóvarpinn. Nei, hún var það alveg gangi inn, sko. Já, herðu. Hlýtulega móður fóður. Segir við hann sko tíman að núna? Já, já. All right, lille birta hérna. Turn on the latch. Já, skemmtileg dagur, skemmtileg keppni. Þetta var svona bara, þú veist, eigin grein, en það var bara gaman. Hérna hleðsla og... bóndagangur hleðsla. Og... þú veist, ég er nokkuð sáttur við þú veist það sem ég fekk, en eða samt ekki, mér langar alltaf að vera bestur, I wanna be the best right now, skilur. En með að vera, ef ekki eftir þetta mikið þá svona, tók ég nokkuð verið. Ég er náttúrulega aldrei tekið bóndagöngu meir en 100 kíló, þú veist, ég reyndi 100 kíló sísta mánudag. Þú veist, þá bara reyndi ég 110, ég bara komni ekki upp, en núna bara 125, bara vrúpp, skilljætt, en já, skemmtilega bætingar. Þannig að ég lef enda í sjöunda sæti af níu keppendum, eða tíu, ég manni hvort það var. Og við muna ánjóks aðeins þrem sekundubrotum að maður villi mín og Óskar P. Hafstein. What a man, what a ríki. Næst sterkast maður Íslands. Hann hefði mikil press á honum. En það muna, já, sem sagt, ég var 54,32 og hann var 54,35 eða eitthvað slúiðis. Hann var eitthvað bila lítið. En þannig að, já. En það er þetta kannski að æfa þetta meira þegar ég veit að þetta er koma, þannig já. En einhjó, ég var bara núna að koma á sundi hérna og World Class í laugum, gekk gaman. Með öllum görunum að fyndi eitthvað að stari mikið á okkur. Og þú veist, sérstaklega þegar ég var í klefanum, þú veist, nakin bara í sturtu. Það voru bara svona tíu yngri útlenskir skólakrakkar, svona 16 ára gaurir, bara eitthvað að stara á mig. Ég bara svona, þú veist, þá voru bara starandi, ég var bara eitthvað, en já, síðan núna er ég að fara að keyra austur upp í bústaðin okkar í Minniborgum og ég var nefnilega móti á morgun verið í Hveragerði Selfossi, þannig bara I'm a go drive now. Come on! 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 Come
Áfram! Áfram! Við erum eina mínútu, við með stelja að góra stjónum. Það merkir bara við gefum þetta. Þessi maður samt 150 kíló, hann bara svo hrikalega háa sig. Þessi grein hefur að penta stórum og hálfastur og miklu mönnum. Já, Theodór eftir að vera klar, gefðu þau tilbúin. Viðbúin, tilbúin, af stað! Það er gríðalegur kraftur í honum, hann skólar á stað, bókstaflega. Það verður að halda þessu, alla leið. Það er ekki að kveikja. Framtíð að skjalla er eftir að halda þessu. Hann er komin að skjalla leið, góð pæstu á hann. Þetta er að vera að þú skoða svo. Fjörutíu og fimm, sjötíu og sjö. Það er starf, það er starf. Neðar, Petja,
Áfram, Thomas! Komum svo, Stefán! Ég veit ekki, 40 og það. Ok, ok. Klara! Eitt, þú eftir! Koma svo!
Koma hana 45-50 Fjórum okkar, þetta bestu tími 45-50 Whoop, whoop, it's the sound of the police. It's the sound of the police. Whoop, whoop. Come on, run! Come on, go! Áfram Úlfur! Strákar, ég ætla að byggja ykkur að hvíla aðeins upp í tunni, ég ætla að fá að kynna ykkur hérna. Svo erum við komin allir hingað til mín, keppendur komið hingað. Ari Gunnarsson, meistari frá því fyrra, er ennþá ávalega Ari kom dýrnum fram. Hann kemur fyrir sér. Hörður Harfiður, Hörður gjör svo vel. Kristján Kristjánsson, nýliði, ríkalega harður. Tómas Darri, gríðalega harður líka, þetta eru nýliðar. Andri Bakkmann, Óskar Pétur, múrarinn. Stefán, Karel Torfason, ríkalegu gen. Sigfús Fostan. Úlfur Ári Pétursson. Theodór Már Guðmundsson, stæsti og flottasti keppandi, segir hann. Tökum myndir af þeim, ég ætla að fá að taka myndir líka og svo förum við að byrja þetta að verja strax. Er ennþá rekorda? Sterkasti meðan fallara í mörgum sínum átta sínum fær að vera með okkur hérna og er hrikalegur. Nei, ekki alveg. Gerum eina til þér enn. Já, fara eitt síðan sann. Nei, þetta er gott hörður. Þú tekur bara næstu grein. Góð tilraun, hann er hrý. Við tökum sem sagt bara tíman á þessi klára alla kútana, hinir fá þá bara 1, 2 eða 3 kúta. Það er bara reglan í dag. Ok, Kristján, byndu við, byrjaðu við þarna. Eina hönd á. Valli klár. Viðbúin, tilbúin. Fyrsti kemandur er komin á stað. Já, negla þetta svo. Já. Læsilegt! Flott! Fyrta sig að fatta sig, fatta sig! Komið þetta svo? Já! Sjáu þessa nýliða, þetta er ótrúlega menn! Komið þessu hér! Fatta sig vel, og svo! Já! Þrjá kúta!
Þeir allir uppriðsir líka. Þeir hafa, hámastíminn er ein mínúta. Ok. Koma! Nei. Þeir hafa heila mínútu hvað sem er sko, hann getur reynda aftur. Valli segir mér. Garðan vart niður. Já, já. Klára þetta. Nei, hann fær þrjá kúta, gefum honum gott klapp. Viðbúinn, tilbúinn. Andri kominn, já. Já. Vá. Nei, heyrðu. Þetta er ríkalegur maður fokkir. Þetta er pár. Þetta er ekki svona grein. Viðbúinn, tilbúinn. Við margmiljum, koma svo. Já, nei. Koma. Frí. Já. Yes. Nú er það stál í stál. Varstu þú fjórða? Í draugardaginu? Ég skal segja, nei, hvernig var það? Ég get sagt ykkur það að ég er ekki sáttur og nú er mér heitt í hamsi. Já, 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 já. Það var hann að mér er heitt í hamsi og hér eftir gef ég ekkert eftir. Já, já. Ég get sagt að þeir var í nokkur hengir. Og hér eftir gef ég ekkert. Ok. Tilbúinn, tilbúinn. Kom nú steppi. Nei, það var alveg næst í allir að sprinta stíðum. Ég veit það. Ég verður það að sjá það. Nei, þegar ég má það ekki. Ég má ekki fyrst. Það er langt sér ég hætti nýst. Já, koma svo með. Kom, Ólfur! Ólfur! Hæpur glæpur. Er það gata fótur svo lengur úr með þetta? Þetta er alveg að spyrra stíðan, þessi fíkulegt að það koma til. Hei, Grimmsson! Það var þetta! Þetta er svo
Hvað ætlað þú að gera móti gamla? Já, notaði lengdina. Bara dvergur. Þú segir að tveggja með þeirra menn í kútakassi? Já, þú veist. Serious motherfucker. Come on, Jose. Come on, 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 come on
klukka í hring. 5 6 Hvað stemmi getið þetta? Koma! 7 8 Búinn, gefur gott klart! Ísland klart, tímar er klarir, umbúinn Koma! Já, já, já! Hey, glæsileg! Já, sjáðu þið hörpun í stráflu! Ok, hann náði ekki alveg hörpunum. Tíminn hjá honum. Já, já. Fjóður gott klart. Ok, viðbúinn, tilbúinn. Kvartján, koma þú sé. Hvað er þingum? Það fyrir beint í stóra. Hann er komið eina, hvað æsir þær? Gefur pakka! Tilbúinn, tilbúinn. Koma! Koma vel fyrir! Koma, þetta undir þér, koma svo! Ekkert ringur! Máttur! Ákveðinn! Koma vel fyrir! Undir þér! Það er mjög vel út hjá honum. Koma! Akkuratúr, gefur þú gott klap. Gefur. Já. Koma! Læsileg! Spókvæntingar strókin! Já, já! Pétur klár, þetta er lönglista, viðbúinn, tilbúinn. Koma, kvöldi! Koma, kvöldi! Sjálf ekki!
Hætti, hensjur undir þetta. Hversaðu, hensjur undir lóðið. Andaðu, andaðu. Viltu af? Viltu af og almenn undir þetta? Hlusta á strákana. Undir, undir. Hvað er það? Ég er ekki alls ekki pyrra, mér sem núna einhvers gott ég veit hvað ég þarf að æfa hvað ég get. Fyrir einhvers dag. Í vetur, eina sem við þurfum að æfa er bara lappar og axli, bara sitjandi. Verður bara að koma svo ari sem er frík. Já, Petur var það sem að sjóða við hafnum. Það komið þrjá. Hann er góðan að stað. Góð með fættingu. Þrýr. Fjórir. Meistarann frá því fyrra, sem er að verja titilinn. Ok, tíma eru klárinn. Ari verður að taka tvær lyftur. Viðbúinn, viðbúinn. Svab. Komari. Kjötjar. Komari. Niður. Hann verður að taka aðra lyftur til að sýra í greinni. Svo kvart ykkur. Og þá bara kalla til okkur hérna fyrir Það er það.
Koma tætti, Kresta! Koma! Hann er að fara fram með hundum. Ég veit það. Kresta! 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 Sem er að spá í stílinn, þetta er flottast í stílinn. Tíu. Bílaði samri. Halda! Koma. Halda þessu drengur, svo hann gera þetta. Lengur. 20. Lengur. Aðeins tilbaka, aðeins tilbaka hérna. Já. 25. Rétta tilbaka. Búið! Efti. 27.40. Þú varst komin og nálað saman. Já, ekki þú. 27.40. Viðbúinn, tilbúinn, byrja! Mjög flott! Koma Thomas! Hviti hann! Seigur! Læs aftur, já, flott! Seigur! Viðbúinn, tilbúinn, byrja! Mjög gott. Þetta vil úr. Fónga og svo skal enda laust. Já, grímur svo. Já, ef við vilja bara 10. Það sem gott, 10. Fá hann í 40. Smá kvætning og strangir þetta. Hvað er þetta? 20. Halda! Hára! Hálaður. Þið er ekki að vera búið að smá í þetta. Koma, þanga á þessu, þanga, ekki niður, koma, þanga.
baka. 40, fyrstur. Meira. Búið. Viðbúin, tilbúin, byrja! Aðeins aftur, fórstótt kom fram, aðeins aftur, já. Má býta einu og fórstu því. Rétt úr! Búið! Ég ekki þetta tilbúin. Takk á þessu. Viðbúin. Tilbúin. Koma. Fórstu, já. Samsung tröllið og Suðurlands tröllið 2017, Ari Gunnarsson, gjörðu svo vel. Þetta er nú rauðri.
Hann er bara hérna glæsla að metta nýjum. Síminn. Og síman. Eins og í fyrra. Og BK líka. Það farið þess aldrei. Já. Svo það. Þú ekki taka myndið aldrei? Jó, ég ætla að taka myndið aldrei. Ég glem að fucka þess. Well. Beautiful. Well, góðan daginn. Ég búinn að pakka. Við erum tilbúinn að fara heim eða. Við erum bara til bústæðin á Minniborgum. Búinn að vera þar síðust tvær nætur. Nú erum við að fara í mat til ömmu og læti. Þú veist, ég segi, ég sé fyrir bústað, það svona 1 og 2. Það voru nú eigið 2 bústæði, 3 bústæði, bara svona what? Svona akkur er svona mikið, bara svona basically, þetta er pabbi bústæðir. Og hann, þetta er svona hans. All of this land here, svona það sem ég sjáði að trjágrein og faðir minn og ég og bróður minn munum eiga setna bústaðan hérna sem sjóðu í fjarska eiga amma og systir hennar þannig já og basically allt þetta land hérna er bara fjölskyldalandi okkar þannig já we are a big family mjög fínur jæja sjáðu þetta ekki Þannig að Úslandi komin, ég var í 7. sæti og nafnum mitt skrifaði bandvillust. Alltaf. Það er á að vera THEODOR og ég er ekki Guðmundsson, ég er Guðmundsson. Nei, þetta er allt í góð. Hvað segir þetta? Þetta er frábært.